Һеҙҙән ярҙам кәрәк. Хәҙер мин һеҙгә эшләп күрһәтәм. Был шул уҡ теге аудионы выравнивать итергә задание. Тик бында беҙҙең диктор целый бер произведениены уҡыны, и бындағы теге һөйләмдәр бер-бер артлы килә, шуға бында саҡ та еңелерәк була инде. Бында нимә эшләргә кәрәк? Бында бына саҡны аңлатып үттем. Хәҙер бына үҙегеҙ уҡып сығырһығыҙ, ә мин ейенән күрһәтәм инде. Был хәлде туранан-тура Косоротовҡа һөйләп бирергә ҡыйманы Төлкөсура. Бына әле аудио уҡый башланы. Бына әлеге ваҡытта ул ош тирәһенә тиклем уҡыды, Төлкөсура тигәнгә тиклем уҡыды бит инде. Хәҙер бына һеҙҙең ике вариант. Был яҡта бына бер һөйләм бит инде. Был яҡта икенсе һөйләм. Һеҙ бына аудио тыңлайһығыҙ да, ҡайһы һөйләмдә шул аудио. То есть ошо һөйләмдең ҡайһы участогын ул уҡый. Әлеге ваҡытта ошонда булды. Мин хәҙер ошо кнопкаға баҫтым. Дөрөҫөрәге, эшселәр етәксеһенең күңеленә забастовка башланырға торған мәлдә шик һалғыһы килмәне. Быныһы ла был яҡта булды. Күрәгеҙме? Бында мин ошоноһона баҫам. Бында бына һеҙ тикшергән саҡта полностью аудионы тыңлап бөтөү ҙә кәрәкмәй. Сөнки бына минең икенсе һөйләмдең нисек башланғанын күрәм бит. Бына Пахомов башлана. Мин тыңлай башлайым да, әгәр Пахомовты тип әйтмәй икән, мин уны сразу был һулаҡай яҡтағы һөйләмдә икәнен аңлайым. Хәҙер тиҙҙән тикшереп күрһәтәм. Әле бында булды. Пахомовты осратып, бында уже уң яҡта булды. Ләкин шул кистә үк Уң яҡта. Мин ул мастерҙан төрлө юлдар менән яҡынлашырға, тине Василий Күрәгеҙ, Емельянович беренсе май тигән һүҙ юҡ, шуға аҙағында. ул был яҡ һөйләмдә була. Һәм Төлкөсура. Был яҡ һөйләмдә. Беренсе май көндөө цехына прокатсыларҙы һәр төрлө янауҙарҙа, Хәҙер дә бына быныһында эштән булды. ҡыуыу менән ҡурҡытыу ҙа Әгәр ҙә яңылыш йомшартманы. һеҙ баҫып китһәгеҙ, әле бына был яҡта булды бит инде. Һеҙ яңылыш баҫһағыҙ, бына ошоноһона баҫтығыҙ ди яңылыш. Иртәгәһенә цехҡа Кире ошо артҡа ҡайтырға тигәнгә баҫығыҙ. прокатсыларҙы һәр төрлө янауҙарҙа, Ул һеҙҙең элекке заданиең кире интелә, хәҙер һеҙ кире дөрөҫ башлағыҙ. Иртәгәһенә цехҡа управляющий үҙе килергә мәжбүр булды. Бына һеҙ әгәр тыңлап өлгөрмәһәгеҙ, киренән тыңларға баҫығыҙ. Иртәгәһенә цехҡа управляющий үҙе килергә мәжбүр булды. Бына быныһында булды бит инде. Эш башлағыҙ. Хәҙер бына Ә мин эш хаҡын арттырыу ниндәйҙер аудио ҡәберендә була, һеҙҙең бына ошо һөйләмдәрҙә заводта төп күрмәйһегеҙ. һөйләшермен. Ул бына ошо уң яғында була инде обычно. Һеҙ ҡарайығыҙ, бында күренмәй. Тогда киләһе һөйләм тип үткәреп ебәреп була. Киләһе һөйләмгә баҫһағыҙ. Эш башлағыҙ. Ә мин эш хаҡын Ул бына арттырыу ошонда тураһында завод тип забастовка күтәрүсе. Бына ла бында. Ләкин прокат тәүҙә эш цехты шунһыҙ күл бер ошондай ошоно шулай ҙа Әүжән заводы Әүжәндәрҙе прокатсылар завод ҡапҡаһы алдында. Күрәгеҙме, бында әлеге ваҡытта бына һеҙ ниндәй битте тикшергәнегеҙҙе күрһәтә. 198 бит, бөтәһе 234 бит. Әле бына 202 битте тикшергә ҡалды. Инде мин икеһен үҙем әле эксперимент эшләп тикшереп ҡараным. Һәм бында прогресс, бында бөтәһе бына 51 аудио була. Һеҙ әле шуның 22-һен тыңлап тикшереп әйткәнһегеҙ. Мин был һөйләм нимә уҡығандарын оноттом, шуға бына киренән тыңлайым да. Әүжәндәрҙе прокат һеҙ заводсылар яҡ цехҡа Әүжәндәр прокат аҙ ғына осҡан. Шуға был көн әйтерһең, йәй һәр сәғәт тик Төлкөсура. Бында Төлкөсура, беләһеңме? Бына бер көндө беҙ байғораларҙы һәпереп түгербеҙ. Үҙебеҙ бында ауылға ҡайтырбыҙ. Иркен бит. Әлегә уның ул Бикморатҡа ҡустаһының да уйылдан ауылда ла хәҙер халыҡ йыландарға тик тәбиғ берҙән-бер һәр саҡтағы кеүек аҡ күлдәктән. Күрегеҙ, тиҙ тикшереп бөтөп була. Бына мин бер ниҙә тикшереп бөттөм. Һеҙгә яңынан ошо беренсе бит күренә. Һәм шул ҡыҙ башланыҡ тип икенсе битте интәһегеҙ. Бөтәһе әле 231 ни ҡалды бит инде. Тексты тикшерергә. Шуларҙы тикшереп бөткәс, мин уларҙан уже синтезатор эшләй алам инде. Шуға һеҙҙән ярҙам кәрәк.